Nú, við erum líka komin með kjörsókn í Reykjavíkur kjördæmi Norður. Hún var 42,39%. Nei, segir Katrín Theodórsdóttir, formaður yfirkjörstjórnar í Reykjavíkur kjördæmi Norður, komdu hérna til mín. Segðu mér, Katrín, ja, hvernig hefur talningin gengið og geturðu sagt okkur eitthvað aðeins, einhverja tölur eða kjörsókn? Já, hérna, talningin hefur gengið svona bara eftir atvikum ágætlega. Það, kjörsóknin var þannig að það greiddu atkvæði alls 22.819 manns og það eru 50,36%. Og við erum komið tölur og það hafa sem sagt verið talin alls 15.073 atkvæði og það er að sjálfsögðu bara búið að telja fyrstu spurninguna en við henni sögðu já 11.114 og það mun vera 73,7% líklegast og nei sögðu 3.386 og líklegast 22% og síðan eru 573 sem að skiluðu auðu. Talningin er svolítið sérstök núna í þessum kosningum. Já, hún er mjög sérstök. Við erum sérst að eins og ég segi, við erum búin að fara núna. Við erum líklegast búin að telja 66% af atkvæðanum og þetta er útkomin úr þeim. Nú, við munum rúlla í gegn öllum spurningunum og við erum byrjuð núna á spurningu nr. 2, þannig að þetta mun fara sexinum í gegn. Og þá tökum við restina og förum nákvæmleis að með það. Hvað er þetta hátt í að hlutfall atkvæðisæðla sem þið eru búin að telja núna fyrstu spurningu? Jú, ég held að það láti nærri að það sé 66%. Það er svona kannski eitthvað undir 70%. Takk að þið kærlega fyrir þetta, Katrín. En er verið að telja atkvæði í Reykjavíkur kjördæmi Norður úr þjóðaratkvæðagreiðslinu tillögur stjórnlagaráðsa nýri stjórnarskrá. Þar var síðdegis búið að telja 66% atkvæða. Talningu lokið í öðrum kjördæmum. Samkvæmt atkvæðin sem talin hafa verið á landinu öllu samþykktu 2/3 kjósenda sem tóku afstöðu að tillögur stjórnlagaráðs verði lagða til grundvallar frumvarpa nýri stjórnarskrá og meiri hluti kjósenda játaði öllum spurningum á seðlinum og samþykkti þar með tillögur stjórnlagaráðs nema fáum þjóðkirkjuna. Kjörsókn var tæplega 50%. Katrín Theodórsdóttir er formaður yfirkjörstjórnar í Reykjavíkur kjördæmi Norður. Sæl Katrín. Já, komdu sæl. Er hægt að segja hvenær þið verði búin að telja? Við erum svona bara á lokasprettinum en það er ekki komin í tíminni. Ekki komin í tíminni. Er það eitthvað sérstakt sem tefur? Þið gerður reyndar hlé í nótt, ólíkt öðrum. Já, þegar að við vissum að við myndum þegar við ákvaðum að handtelja allt saman, þá vissum við að við myndum vera lengur heldur en aðrir og þess vegna ákvaðum við að taka hlé í nótt og frestuðum talningu þangað til í dag. Ástæðan fyrir því er má rekja til húsnæðisins. Þetta er, það er ansið þröngt hérna hjá okkur og í salnum, talningasalnum, að þar eru húsgögn að mestu leiti ófæranleg. Og þetta hefur gert það verkum að við höfum ekki geta haldið sama flæðinu og aðrir sem að geta þá verið að telja margar spurningar í einu. Sko. Þannig að við höfum þurft að klára hverja spurningu fyrir sig og það hefur tafið þetta ferli. Og það hefur ekki drýmkað ykkur þegar þeir voru búinir að kjósa eða ekki við ykkur gjörðum í suður? Við náttúrulega erum þarna. Þeir eru bara inn í ykkar sal. Við erum bara inn í okkar sal og þar eru við að hérna, telja og þar eru við með gögnin og þar, þau voru innsiklu þar í nótt. Þannig að við bara tökum okkar tíma og þetta er svona eins og ég segi, við erum fann að sjá fyrir endan á þessu. En þið standið föst á því að þetta sé betri, þið telja að þetta hafi verið betri aðferð samt? Já, við veltum fyrir okkur, einmitt út af þessari aðstöðu hér, þá veltum við fyrir okkur fyrir kosningar að fara að telja með tölvum. En svona grundvelli mælinga á áraðanleika þeirrar alferðar, þá ákvaðum að þessu sinni að minnsta kosti að nota ekki þessa tölvutækni við það. Hvað sem að segja má um framtíðina. Um framtíðina. En það er bara von á þessu á hverri stundu hjá okkur? Já, við erum langt komin með þetta. Við erum sérst búin að fulltelja þarna 70% og svo bara er svona tildurlega stutt í ágangir. Við býðum spennt eftir því þakkaði fyrir Katrín Theodórsdóttir. Jú, takk.